Salut tout le monde, c'est Max. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Dream League Soccer. C'est parti. Dites-moi si la troll était bien. Demain. C'est magnifique. Demain, c'est magnifique. Non, c'est pas demain, c'est... Ouais. C'est à 6h15. C'est pour ceux qui n'ont pas compris, 18h15. 15. Comme vous voulez. Oh, tout. Moi, je dis 18h15. 18h15. Moi, je dis 18h03 parce que... Comment voilà donnez-moi une idée de vidéo pour la deuxième vidéo attends, on est mardi, ouais, pour la deuxième vidéo d'aujourd'hui. Donnez-moi des idées de vidéos, n'importe quoi, mais peut-être dégueulasse. Faut pas abuser non plus trop que... Non, j'ai une idée de vidéo pour après. J'ai une idée de vidéo. Il y aura 3 vidéos spéciales. Non. Et oui, la vidéo que je vais faire, je vais recopier un peu Ibra TV. La soirée. Ibra TV, il a fait avec des grands. Ibra TV, c'est... Non, moi je suis encore un enfant, je vais essayer de le faire. Je vais quand même le faire. Mettez-moi bonne chance en commentaire. Dites-moi bonne chance, Max, en commentaire. Parce que je stresse. Souhaitez-moi bonne chance. Je ferai... Ah non, je sais pas comment... On verra. On verra les amis. On verra. On verra. Je pose bleu et partager la vidéo, comme ça je peux faire le buzz sur internet. Je mets l'abonné, je 100 abonnés. Mes vidéos, si vous voulez des trolls, dites-le moi.
C'est tout pour cette vidéo. Moi, je vous dis à tout à l'heure. Ciao, ciao.